Mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũiiti mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na tũendee na kũneenea ĩũlũ wa mowau ala mokanasya na mbevo. Twasya kana ĩvinda yĩĩ nĩ ĩvinda ya mbevo. Kwoou, ĩsũvĩane na mowau. Etha no wĩsũvĩe, nũkwĩsũvĩa na mowau ta asu. Na ĩndĩ, ndakĩtalĩ ũyũ natũelesya ĩũlũ wa tonsils, na wasya kana no isyumw'e ĩla wethĩa iyũvoa. Exactly, yeah. Na ve ũndũ wa mowau asu ma ENT na makua asu, ilikanaa na infections sya nthakame. Nũndũ wĩthĩaa, etha mũndũ ena tonsils, wĩw'aa ewa ena infection ya nthakame. Na mũno mũno kwa syana. Yes, tonsillitis kana tonsil infection nĩ yĩthĩawa na bacteria. Na ii tonsils matukũ maingĩ syĩthĩawa na mavia. Mavia nĩ kũmina kana vena infection ya bacteria. Na kana kaivyũva, no kesĩthĩa nĩ kawau. Akamba tũkĩsaa ndetema. Mũndũ e mũvyũ. Nũtetemie. Nũtetemie. Wĩsaa kwĩthĩa ena tonsils, na ena temperature, na ĩsu tũmĩtaa ndetema. Na ĩkyo kĩtumi in most cases, ena kana kena thĩna ũsu, nũseo kathi sivitalĩ, na ningĩ kĩtaa ũkoma. Nũndũ wĩsaa kwĩthĩa infections too high. Nĩkyo kĩtumi kathi sivitalĩ kena tonsil na kuma nthakame kwĩw'a kana kaa kena high temperature, na kena a lot of tũmĩtaa leukocytes. Kana veonekana kana mwĩĩ wako nũkũfight kana nũkũkita na ũwau, na nĩ tonsils na nĩ bacteria. Na nĩkyo kĩtumi tonsils is a serious infection. Ona kwa mũndũ mũima wĩsaa kwĩthĩa yĩthĩawa yĩ ĩte laisi nũndũ wĩsaa kwĩthĩa ndũmelya, ũimelya wĩa woo mwingĩ mũno. Na nĩkyo kĩtumi tonsils na infection ya ĩla tũmĩtaa the tonsillitis, nũseo ũkatw'a ndawa. In most cases, tonsillitis are easy to treat. Wanengwa ndawa ila nzeo, lakini ndawa ila nzeo ya kũiita tonsils, na mũno mũno, as a general, as a doctor, naasya kana kũiita respiratory diseases, ũtũmĩaa ndawa tũmĩtaa penicillins. Penicillins nĩ ndawa ila siitaa mostly the ũwau wa tonsils. Na mũno nĩ penicillins, there's amoxil, there's Augmentin. Those are the normal ones. Na ila ingĩ no injectables like Crystapen and the rest. Isu nĩsiitaa nesa. Nũndũ tonsils ikosawa nĩ tũmĩtaa strep pneumonia. Streps nĩ bacteria ila siitawa mĩtũkĩ mũno na ndawa ila sya penicillin derived. Na wanewa ndawa ĩngĩ, tokanewa ũwete tonsil, ũkĩnewa Septrin, kana ũnewa ceftriaxone, kana ũkĩnewa levofloxacin, kana ndawa ingĩ iyiitaa. Nũndũ ndawa, ũwau wa respiratory mũno mũno wetawa nĩ streps, na streps siitawa nesa, streptococcus bacteria yiitawa nesa na ndawa ila sya penicillin derived. Na nĩkyo kĩtumi ndakĩtalĩ nyingĩ na nĩ ndakĩtalĩ ila syĩtũsyaĩtye mũno, nũseo ũkasethĩa mũũla oka ena respiratory diseases, ũmũnenga penicillin derived antibiotics. Ũtw'e mũnenga ila ingĩ, nũndũ antibiotics there are so many. Ĩla ũtw'e mũnenga ila ingĩ, nũndũ isu nĩsyo siitaa the ũwau ũla wa ũwau na bacteria sya respiratory diseases easily. Now, mũndũ awete kua, ti lasima anewe antibiotics. Nĩnĩsĩ ve ndakĩtalĩ nyingĩ, kana koka kawete kua, ĩkua mbene ila yĩtawa normal flu, ũnengaa mũndũ Piriton and histamine. Na ũimũnenga nũndũ ena ũvyũvu, ũimũnenga ndawa ya ũvyũvu, na ũkĩmũnenga ndawa ya ũkoa, nũndũ nũkũkoa. That's enough. Nũndũ viral diseases, measles na flu, that's influenza, mũno mũno iendaa antibiotic cover. Unless ĩla kana nĩkawaa na nũkũkoa, na nũkumya makoa, na nũkumya makoa makamu, nĩsyo mũnengaa antibiotics, nũndũ vĩthamine ve bacterial infection. Lakini purely flu na mũno mũno flu na ũkoa na asthma, syonthe iendaa antibiotics. Lakini tonsillitis nĩsyendaa antibiotics, na TB nĩyendaa antibiotics, na pneumonia yendaa antibiotics. Nĩkyo kĩtumi wonaa sometimes ĩla mũndũ wasya nĩnekua, wĩsaa kwĩthĩa ĩkua, nĩkyo nĩnasya kana ĩkua saa ingĩ nĩyĩitawa na ĩkavoa ona ũte mũita. Nũndũ that's a normal na body mechanism nĩyũkitaa against that. Kĩla kĩngĩ very important nĩ kana kuma mwei wa katano, wa thanthatũ, wa mũonza, nũseo andũ makaya matunda. Nũndũ vitamin C, high levels of vitamin C yĩitaa ĩkua naturally. Nĩkyo kĩtumi andũ ala mena high levels of vitamin C maiwaa ĩkua. Na nokyo kĩtumi ĩla kũnaĩ na corona, andũ maye matunda, na more so vitamin C, na matunda ala twĩte nĩ many citrus fruits. That's oranges and all other fruits because they are rich in vitamin C. Na nĩkyo kĩtumi at this time, nũseo andũ makanywa vitamin C as a supplement. Nĩ kana kwatũ nĩ kua, na ila ingĩ manyusaa mũno nĩ fish oils, kana makũyũ, kana omega 3, which is ila ĩthaa nzeo mũno. Nũndũ uminĩte kwĩthwa na vitamin C yĩ ĩũlũ na omega 3, na omega 3, that's fat, that fish oils. Wĩsa kwĩthĩa ona akwata nĩ kua, yĩvwa ona ĩtaũkwatĩte na maũndũ maingĩ yũkwata. Because it's viral infection, na prevention is always better than cure. Nũndũ nayo ndwĩkala ũteũkwatwa nĩ viral infection ĩkua. Nũndũ the only way ũtonya kwĩsiĩĩa ndũkakwate viral infection kana ĩkua no kũlea ũveva. We. Mwana ũveva. No ũkwatwa nĩ kua. Na ndũtonya kwĩkala, nĩkyo kĩtumi during corona tũneewa nĩtwĩkale 1 meter, tũtaanĩe. Ũkaala ũkala ũteũthengeanĩa na mũndũ ũngĩ, ndũkwatwa nĩ kua. No ũkaala kwĩkala wĩkĩte mask saa syonthe, ndũkwatwa nĩ kua. Nũndũ ĩkua na TB nĩ contagious. Na ĩkwataa embwe waveva mĩthũmũ yĩvevetwe mũndũ ũngĩ ene ĩkua yu. Lakini wĩkĩte mask kana wekala vaasa na andũ ala angĩ, you cannot get it. Nũndũ it is contagious and is transmitted from one person to another one. Na no ũndũ ũmwe na measles kana ngũmbũ na mũkambĩ. Ngũmbũ no syũkwate ũtokĩte close to somebody else. Lakini mũkambĩ mũno mũno is the same way because syonthe syĩthĩawa the respiratory diseases. Mũkambĩ is a viral disease. Na lakini andũ aingĩ, syana nyingĩ ila syĩna mũkambĩ syĩthĩawa na bacterial infection. Syethwa na measles. Nĩkyo kĩtumi syana nyingĩ ila syĩna mũkambĩ syaadmitiwa na sinengwa antibiotics. Nũndũ syĩthĩawa na ila tũmĩtaa superimposed pneumonia. Wĩna viral infection, lakini nũndũ wĩna that viral infection, ũkethwa na bacterial infection on top of that. Nĩkyo kĩtumi syana nyingĩ syĩna mũkambĩ kana measles, nũseo ũkethĩa syathi na syanewa antibiotics. Ĩla ta mumps kana ngũmbũ, isu nĩ viral na isu nĩwanengawa antibiotics ũvwaa wenda. Na nĩkyo kĩtumi ĩla ta wa ngũmbũ tene, there was no issues ya ya kwĩ sivitalĩ. Ndakasũngĩthya. Kĩtũlanĩ, wĩkĩte sekũta na ũkinya vu na kĩsemba. It was a form of treatment. Na before I forget, is there pe disease ĩngĩ yĩtawa shingles kana mũsandũkũ? Yĩtawa chicken pox. Chicken pox kana mũsandũkũ ũkaa the same. No, na syonthe nĩ viral disease syũkaa at this time. Nyingĩ sya viral diseases ĩkua na mũkambĩ sometimes is quite serious. No lazima mũndũ akome. Ĩkua na ngũmbũ na some people with measles, they don't need to be admitted. Ona mũsandũkũ, chicken pox. Saa ingĩ ti lazima wa admitiwe. And because syĩthĩawa syĩ nthĩ mũno. Na nĩkyo kĩtumi viral diseases syĩ ndawa. Kwakya wĩita viral disease, nĩkyo kĩtumi ona corona yaĩ ndawa, ona yu yĩna ndawa. Na measles yĩthwa na ndawa, na mumps yĩthwa na ndawa, na rubella also, which is another viral disease, yĩthwa na ndawa. Nĩkyo kĩtumi ndawa, mĩndũ isu syonthe ikĩtaa kũnengwa nzanzo. Nĩvo syana nĩ mũseo ikanewa nzanzo ya polio, ya mũkambĩ, ya mumps, ya rubella, na sometimes ya hepatitis B. Those are all vaccinatable diseases. Nũndũ syonthe they are viral diseases. Na mĩndũ syonthe sya virus yĩthwa na ndawa. Nĩwe na virus na mwĩĩ waku na immunity yaku. Mũkitane. Andũ aingĩ maote kua na mainyusa ndawa. Ona andũ aingĩ yĩkua yĩmakwataa, depending on your immunity. Of course, it depends other many factors. Na kĩtumi, at this time, the only tata wetie mũno ũmwe, na tete matukũ maingĩ. Diet is very important. You eat a lot of fruits, no, and mũno mũno, asyai ala mena syana nini, make sure kana kana nĩ wathoa matimũ. Matimũ maingĩ at this time. Na nebo wa kana ũkĩkĩa matimũ. Kana matimũ, nĩmo meka ũsũũnĩ, kana ũseke na high levels of vitamin C, na kyaya masungwa maingĩ, na maembe, na mavavai. Because isu syĩkalaa vitamin C, na isu syũkitaa against, ũkesa ĩthĩa nĩ syaũkita against the viral infections. Kĩla kĩngĩ, this time, nĩsĩ asyai aingĩ nĩmendete syana. Nũndũ se matukũ maingĩ kana no kamwe kana twĩlĩ. Wathi kyumwa, nao ve andũ ala me stationeie. After kyumwa, ve mũndũ wa ice cream. Ice cream. Nĩwamanyie ndũkathooe syana ice cream this time. Nũndũ ĩ ice cream nĩ nthithu, na nĩyo yĩencourage viral infection mũno mũno tonsillitis. Nakyo kĩtumi syana nyingĩ, wamina kwĩthooea ice cream, iwaa tonsils immediately, ikambĩa ũkoa. Na nĩkyo kĩtumi, even from the beginning, ĩla weethwa na tonsils, ndwenda ũnywa chai. Nũndũ ũsukalĩ nũtumaa kana mũyo ũsu wa sukalĩ ũsu wathyũlũma vaya in the tonsils, itumaa bacteria syambĩĩa kwĩana, nũndũ ũsu nĩ vũũ wa, kana mbolea ya virus in the tonsils. Nĩkyo kĩtumi, at this time, kana kũnywa kĩndũ kĩthithu, any cold, nũndũ ndikana kana the virus sukaa na ũthithu. Na kĩndũ kyonthe kĩthithu kĩtumaa virus yana nesa. Kwoou nũseo ũkethĩa asyai this time nĩmaolanga kũthooea syana ice cream, kana kũnywa kĩndũ kĩthithu, kana kũnywa soda mũthithu. Kana syĩndũ sya sukalĩ. Kana sya sukalĩ. Nũndũ that one encourages the bacteria, not the bacteria, the virus to grow, and also the bacteria to grow. Ve andũ wĩthĩaa saa syonthe mũndũ ena kaũthelethele, ũkethĩa mũndũ atambĩte kũla kwĩthema. Ndaneena, na ndamba ũneena no nginya ambe clear throat. Ũsu wĩthaa wĩ thĩna wa kyaũ? That's mainly deposit ya secretions, kana secretion, nũndũ saa syonthe ve secretions syumaa. Na ve ingĩ, ve andũ angĩ mataumasya the secretion naturally nesa. Kwoou ethwa wĩna secretion isu, wĩsĩa saa ingĩ it's very difficult ũtethemete, kana ũta clear, wĩsĩa ndũneena nũndũ they block the vocal cords. Na nĩkyo kĩtumi saa ingĩ, ĩla wakwata nĩ kua, kana, ĩĩ, ĩla wakwata nĩ kua, ve andũ amwe wĩsĩa ĩthĩa maineena na wasyoka, nũndũ vethwa ve inflammation ya vocal cords. Na vocal cords syĩthĩawa syanu, nĩ kana wasya ume, they must be apart. Na ĩla sya get infected, na sya get the virus, ineneva na sivinga, wĩthĩa wasya ũyuma. Na nĩkyo kĩtumi saa ingĩ, ĩla wa flu, manyũũ nĩmokaa makaimba, ũkesa ĩthĩa ndũtonya kũveva na manyũũ. Mũno mũno syana syĩthĩawa na thĩna mũnene, wĩthĩa kana kĩtonya kũveva na manyũũ, keveva kathamĩtye, na nũndũ manyũũ mokaa makalindana because of that inflammation and the swelling ya vocal cords. Vocal cords itumaa wĩsa ĩthĩa wasya nĩ waa, nayo adenoids kana manyũũ maimba, wĩsa kwĩthĩa wasya nĩwavĩndũka na ũtonya kũveva na manyũũ. Ĩĩ. Twĩ vau ndienda ngũkũlye ĩ. Nĩwĩw'aa saa ingĩ mũndũ nĩ mũvingalu. Mũndũ ũsu ndenekua na nũvingalile wasya nĩwaie. Ĩkyu kĩtawa kyaũ? Right, that's change of voice. Na change of voice, kũvingala is not very good. Na kũvingala nĩ allergy. O ĩndĩ nasya kũvingala wĩsĩa ndũneena nesa. Wĩsaa kwĩthĩa vocal cords syaku nĩ syaimba, na nĩsyakwatana, kana nĩsyathengeania mũno. Wĩsĩa wasya waku nĩwavĩndũka. But very important in this, kwa kũvĩndũa wasya. Saa ingĩ nĩtwĩthwa postnasal space, kana vaa ĩtina wa manyũũ, cancer. Na ĩsu nĩyo ĩvĩndũaa the wasya wa mũndũ. It's very common, the cancer of the larynx, kana pharynx. Ĩsu, it's very common actually na andũ aingĩ nĩmavĩndũaa wasya because of the swelling. Swelling nĩtonya kwimba nũndũ wa inflammation, kana vocal cord nĩsyaimba, kana because of swelling. Na syavĩndũka, it becomes a problem. Yes. Nĩ mũvea. Na ĩndĩ nũndũ masaa maitũ nĩmathela, ndeto ya mũthya kwa mũsyaĩĩsya. Ndeto ya mũthya nĩ kwa this time, kwa asyaĩĩsya maitũ ũmũnthĩ nĩ kana nũseo syana, mũno mũno syana nini, make sure kana syana nĩsyekala syĩkĩĩte ngũa yĩna ya mbevo. Na kya kelĩ, nĩsyekala syĩna muutĩanĩ kĩla ĩvinda. Na nĩsĩ mũno mũno ta imwana syendaa kũthaũka kũya, ũkethĩa syoka syĩ nthithu mũno. That's not very good. Syana isu nĩsyĩthwa na infection nyingĩ, especially mũno mũno ĩvinda yĩĩ ya mbevo. Kwoou kĩla kĩ important, syana syĩkale syĩna muutĩa, na mũno mũno andũ ala akũũ. Nũndũ namo andũ ala akũũ makwatwa nĩ pneumonia kana ĩkua, they normally do very badly. Mũno mũno pneumonia na ĩkua na tonsils, syana ila nini na andũ ala akũũ nĩsyo simoneaa mũno. Kwoou nũseo ũkĩsĩthĩa andũ nĩmekala mena muutĩa. Na ethwa nĩ wĩsĩ andũ aingĩ mete kwota mwaki kwoka mbevo, no ũseo kwota because it's very necessary and it's better. Kwa masyĩtwa nĩtawa Doctor Geoffrey Mutuma, na namba yakwa ĩla mũndũ wenda kũngwata nĩ 0722 801 299, ĩla ĩngĩ nĩ 0734 801 299. Nĩ asante. Nĩ mũvea mũno ndakĩtalĩ. Na ĩndĩ, mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa kĩlungu kitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩ na wĩkwatyo kana nĩwatetheka na ũneenany'a witũ, ĩndĩ sianĩe na mbevo nĩwĩw'a mawau ala mokanasya na ĩvinda yĩĩ kwĩna mbevo. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtunga, tiwa nesa.